jumpa lagi dengan Neng Murni. Kali ini kami mau rekreasi dulu. Mumpung weekend, kita mau ke wilayah Kabupaten Maros, guys. Ikutin keseruan kami ya. Tapi dalamnya hatimu aku tak tahu. Baju yang kau janjikan, baju yang kau rasakan menyakitkan. Oh, menyakitkan. Bibir dan hatimu, oh, oh, tak pernah satu. Yeah, yeah. Ini Cynthia. Hai guys, kita sekarang udah masuk di tempat pemandian air terjun Banting Murni. Tadi cuacanya itu mendung, sekarang terang lagi. Bagus nih cuaca hari ini, guys. Sekarang menuju ke pusat air terjun ya guys. Aku mau naik tangga dulu sampai ke atas. Aku belum mandi nih. Ini aku dekat banget dengan air terjunnya guys. Ini buahnya guys. Aku mau naik tangga. Atau naik tangga guys. Gelap ya guys, soalnya kita masuk ke gunung. Itu gelap banget ya.
tangganya. Ya Tuhan, ini aku udah di atas banget. Mau saya bisa di bawah. Ke atas lagi ya guys. Ya Allah. Tangganya jumlahnya 1000 anak tangga guys. Benar-benar pegal. Ya Allah. Kita mau lihat ujung dari air terjun ini ya guys. Lihat guys. Bentar lagi ya. Wow, capek. Tinggal dikit lagi ya guys. Kita sampai ujung ngos-ngosan, sorry. Kita mau lihat ujungnya ya guys. Wah. Masih naik lagi tangganya. Ini nih, tinggal ini. Apa di sana kah? Apa di sana? Ayo nih, keponya. Weh, bilang kok dulu, like, comment, share, dan subscribe-nya ya. Ternyata di sini pusat dari air terjun Banting Murung. Jalan ya guys. Kita akan turun. Aku mau turun guys, soalnya aku nggak takut guys. Oh guys, ternyata udah puas. Ternyata ini loh pusat dari air terjun. Sekarang aku mau turun dulu ya guys, ikutin aku. Gimana nih mau melalui 1000 anak tangga, capek. Airnya deras banget ya guys. Kita turun dulu ya guys. OTW 1000 anak tangga ya harus dilalui guys. Harus semangat. Umur 41 loh guys. Sudah mau 42. Mesti hati-hati. Mau turun ya guys. Kepada teman-teman yang sedang berekreasi atas nama pengelola kawasan wisata Banting Murung, terima kasih banyak atas kunjungan Anda. Kami harap mudah-mudahan sampai tujuan atau sampai rumah di tempat tujuan masing-masing Kirain ular guys. dengan selamat dan tak terlalu apapun. Aduh, aku hampir pingsan, kirain ular. Pada pengunjung untuk tetap mengenakan masker ataupun memakai masker selama Anda berada sementara dalam perjalanan.
Tinggal dikit lagi. Kami senantiasa mengingatkan terutama kepada yang membawa anak Kalian lagi minum guys. Aku pengen liatin suasana di sini ya. Nih guys, air terjunnya berada di sana ya guys. Aku tadi udah di sana guys. sama kali Agung. Agung. Nih, Kalau kalian dapat apa kayak begini di atas, berarti tandanya dia akan berbuah guys. kalian yang mau ke Makassar, jangan lupa sempatkan diri kalian untuk berekreasi di air terjun Banting Murung guys. Ya. Di sini situasinya adem, cantik, banyak fasilitasnya, ada masjid. Ada masjid, jualnya juga banyak, jualan juga banyak guys. Aku ingin pakai tapi gimana? Itu dingin guys, sebentar ya aku kasih ya di luar. Ya. Mana kembangnya? Jadi kita ingin pulang. Ayah kan sholat. Sana ayah sama Sisi. Betul. Ayah sama Sisi dari depan. Buset. Buset. Bagus lah. Tempat penangkaran. Ih, bukan butterfly. Butterfly. Semoga bisa berkunjung lagi di sini setelah 10 tahun aku baru ke sini lagi guys. Aku nggak sempat masuk ke Goa Mimpi, nggak sempat kemana tuh, museum kali ya. Soalnya udah sore. Mau pulang dulu perjalanan dari Banting Murung, tempat wisata ini ke rumah aku itu 60 kilo guys.